Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq, yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq. Heu garkawv-anr tafler-awr nae, saqlaqma miqnmr dzoeqbaw ghaq biflar-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laf kar-eu. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq, tiqmir par tsaqlar lof-aer yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Dawqcawq puq ma aqyuif deuq-eu de arlawq. Nymrcif tiqkawv lof-aer parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer dui dui mir aqyuif deuq-or. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf ma lor. Aqjox ghaeluf law maqsiq arlawq. Dawq ngaeqcawq urlaf-awq aqyuif deuq-eu de arlawq. Aqnymr tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer arlawq, jawrshar dov mir-a laq. Aqjox ghae nya, aqjeq gharduq guiqlanq bi shar caw mawf nya laer lawr arlawq. Khoernav maqtser aqyuif deuq-or, nawr lar anr dzeur-euq ngeur nar tiqpov tif laer toeqnaeq laf lawr, tif laer lawr arlawq. Tif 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 laer khawf toeqnaeq laf nya ma lawr, tiqghaq navnav beu arlawq aqyuif deuq-or. Nar lafma daeq-eu lor, nuima lor, aqjeq lor laer tiqkawv lof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf mir-a arlawq aqyuif deuq-or. Teumirnae kurcawq ma. Shaqtsaf naeqlaf-awr nae, ngamaf nae jir dawq ngaeqcawq urlef-awq laer lawr, tersar gaqlar mir-a lor, arbar mawrlar nga lor laer, mrcaef yawshuif shuif aqduimaf mawrlar lof-aer, yawjeq lawr background laer ya aer nga lawr lawr, narkhan paw kharngeur-eu mqdmr kharngeur jav jav-aer yawshuif shuif aer gha mir-a lawr lawr aqyuif deuq arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aqyuif deuq-or. Yawjeq dzeurlaf ngae nyiq jawr-euq aryamq lafkhoer arlawq, ngar โควิด nar ler laeq aqyuif deuq-aq, arciv garkawv jamaeq ma lawr arlawq. Heu aryamq lafkhoer nargawr lor aqjeq lor laer ghawqmyani jav mirnae ngar jir tiq ghaq arlawq, โควิด nar-eu lafkhoer jawrmaq kaflanr taq-awr, kuvlawv lafkhoer kaflanr taq-awr nae arlawq, mawq-awr nae bifnaeq laf-eu jav ghaq dzaq dzaq-aer heulof jawrmaq arlawq aqyuif deuq-or. Aqduimaf aqjox-aer ghaeluf law maqsiq arlawq. Aqyuif deuq-or, heu โควิด heu garkawv-anr nae lawr, aqcawq aqma khanqlanr ngaq. Yawjeq deuq-eu coeq-eu heujeq maqpar ngeur-euq mirnae lawr, mae kawr-anr teunar teunav nav-aer, aqgurlar paq-aer ghae jeq maqngeur nga. Aerkhawf nae-aq, myawq ir-eu khoer, khawq ir-eu khoer yawawq mirnae lawr, teu hmq nga, yayanr nar yayanr paq-aer ghae lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Maeqtsanq tsanq-awr arlawq, aqlaf dzuif dzuif-aer laer yawkaq jav jav-aer yajawr nga lawr arlawq, arciv jawrkar jawrkar lawr aqyuif deuq arlawq. Iqnan ngar aqyuif deuq naeq-aer ghaq bif mawf-eu garkawv nar, โควิด nar ngae aqjox-aer janr-eu tsaq nya laer lawr aqyuif deuq arlawq. โควิด nar-eu teu-aq, arpyaq pyaq mirnae, uqcoeq coeq mirnae, jawrshar maqdov mirnae, heujeq heujeq mirnae, ghaqbaq baq-eu maqngeur nya aqyuif deuq-aq. Tiqghaq dawqpae maqlar mirnae ghawqshar shaq ghae lar nya. Ngaq lof dur nar de, zaq-awq dawqpae maqir nya, aqcawq-awq dawqpae maqlar nya, irdov-awq maqirdov nya, heugar nyaef taeq-awq nargawr nyawq-ir nga jer laer laer, yasiq shawr laer yasiq byov laer, ya lavshawr laer ghae mirnae lawr aqyuif deuq arlawq. Teumirnae, heu ngae kaq-anr arlawq ngar aqjox janr ngaq nar aqyuif deuq ngar mr jeq aer ma heu. Yaerdawq khawf nymr paw-euq รายการ jav nar, yawjeq ngamaf yawqghaq navluf laer kaflanr taq nae jawr mir-aer saqlaq arsanq arlawq ngamaf รายการ heu nymrcif-eu aryamq maqaer, nuishawq cif-eu aryamq maqaer, oeqnan aryamq maqaer saqlaq arsanq yawqghaq yur yur-aer laer ghaq bif maeq lawr. Khoerpan taq-awr narhaq, saqlaq lor nae guiqlanq dawqmaeq gar pan-awr narhaq, yaerbof gui, arlawq sanqbof gui laer ghae-aer heulof jawr ma aqyuif deuq-aq. Nar khoer tiqnan sar-ir tiqnan dzeur-ir khoer yawkawr law mir-a aer ma. Mr jeq sarkawv khoer yawqha taef-aer mrnya-eu jeq yurtaq-awr nae mr nar aqyuif deuq arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar, par jaceuq-eu tiqjeq nar arlawq ngamaf yaerdawq khawf nymr-anr Miqyaer heunav nav-aer laer maqbi khawf-ir ni heu yamq lafkhoer haeq laer bosav naeqlaf-eu mirnae arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq nar, aqyawf mawrdo shiqshaq heu arlawq ghaq lof-eu baqda mirnae taqler-eu yawkawr laer arlawq taf laer pyeuflar naeq-aer laer mrluiv nya-eu baqda mirnae khawf guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arma khoernav maqtser ngar zawr noeqmuiq-eu tiqdeuq nar, maqnyawq ler ni nyiq ghaq smr ghaq jawr-aq arlawq aqyawfmaf smr ghaq taef-aer caev caev shaq gha mae. Saqlaq arsanq, saqlaq maqbu tir-euq paeqzaq arlawq yawjeq aqnyir arganr nar, saqlaq ma miqnmr laer lawr nymrcif aqduimaf-anr ghaq biflar-eu saqlaq ma miqnmr. Aqyawfmaf smr ghaq arlawq laejae laejae-aer heulof-aer Miqyaer gar mr maeq-aer lawr tiqbyan tiqlof nuima keuv-eu lafkhoer, de ghaq taqbaq de laer aer ghaq bif bif-aer aqyawfmaf jir ni laer caev caev-aer heulof hawsav naeqlaf mae. Zawr noeqmuiq nya arlawq, noeqmuiq nya. Khoernav maqtser yaerdawq khawf nymr khawf noeqmuiq mir-a arlawr. Ngaqmaf dzaqdzaq dawrdawr har ngeur jeq, pyur armyav jir-eu jeq janr-awq ni oe tiq ke har ngeur lawr. Yaerdawq khawf nymr pawnae hawsav naeqlaf-euq arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma nar ngaq-euq cawq ghawqmya ghaq khawf nae-aq guiqlanq shar caw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq pyeuf ma arlawr. Marmar aer nar garkawv heu dzeurlaf ngaejawr khawf arciv ngaeq-anr ma arlawr. Aerkhawf nymrcif aqpar yaeflar mirnae lawr, par ngaeq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawr. Ngaq-anr noeqkeuv-awr nae yaghaq zeur naeq-eu lor, ircuf zeur naeq-eu lor, ghawqmya ghaq jawr laf arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq shar caw naeqlaf-awr nae aqjeq bi cawba-awr javler saqlaq ma-awq, aqjox yajanr lar saqlaq ma-awq laer heulof-aer aer ghaq dawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghawqmya ghaq jawr arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan arlawr, yawshuif shuif-aer, yawshuif shuif-aer laer maqngeur nga lawr. Aqmyan myan-aer aer jawr jeq deuq ya aer pov nar aer ma. Nymr yaerdawq khawf nymr lafkhoer javluf-eu pardmq arlawr. Aqyawf dmq yawf-aer nymr ngar ngaq dmq paer laf taq ngaq nyir deuq arlawr. Aqjeq jeq-eu garkawv nga laer aqduimaf-anr bisiq ma lawr arlawr. Heujeq heugar heudmq nar, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-euq zawqjir laer taq ngaq nyir deuq, maeqbawq bif-eu hawr Kalizaq-euq zawqjir. Heugar heudmq-eu lafkhoer hawngae arlawr, miqsawr yawzaq yawdaef aqjox yadaef-eu, zaqguq deuq aqjox yadaef-eu, zaqciq zaqcu aqjox yamr-eu, yawfjir aqjox teq-eu, dawqtawvluf arlawr, haeqgar anr jir nga. Oer maqbar ngeuq minav-aer, miqdaf yadaf teu, miqkhaq zaqkhaq teu aqjox-aer yawshawr shawr daef-eu har ngeur jeq-eu gar anr jir nga. Nawr aqma aqda ma laer ngeur nar, zaq-anr aqjox maeqpaq nga laer maqsiq nya nga nar, heudmq nawq-anr cawba duidui mae de. Zaq-anr aqjox yamaeq nga, aqda aqjox yada-awr aqma aqjox yama nga laer heudmq zawr duimaf-aer muiq mae arlawr. Teumirnae jav-eu deuq-aq gui laer aermawf nya arlawr. ABS armq ho deuq yawqha nav jav mae lawr arlawr. Gui-awq yanyir deuq-or, heugar dzawle ngae taef-aer haer nae oe nar maqgeuf nya ya. Aqnymr aqduimaf maqdzaw myanr khar-iq mya lawr. Dzawle-eu deuq arlawr heu jav mae yawqha navluf panpanr gui-awq arlawr gui-awq. Heu lafkhoer ghaq zawr za lar nya arlawr. Nar nyiq dmq tiq dmq nar, ngaeq heu heugar aertaq nar, yaerdawq khawf-eu tif jeq, heu jeq guiqlanq dawqmaeq-eu, aqyawf kawv yawf ngamaf aqyawf mir yawf heugar lar heu heudmq nae dawqpae taq-awr nae, yur yur-aer ghaq biflar ma arlawr. Saqlaq deuq-or, Miqyaer gar mr zaq deuq-or, heugar heudmq arlawr, garkawv yawnymr nymr laer kawv taq-awr, aqjox-aer paq nga, yaerbof ardeuv-anr, mawrkawr-anr, heulof-aer saqlaq lor nae lof-aer garma shardanr taq nga arlawr. Zawr duimaf-aer muiq nya arlawr. Teumirnae jav-eu deuq gui-awr maqjav-eu deuq pov dzeur le nya mae arlawr. Yaerdawq khawf nymr jav mae de. Heudmq khawf nae-aq aer ma arlawr. Aqyawf dmq aqyawf-aer yaerdawq khawf nymr jav mae arlawr. Nar, smr dmq tiq dmq nar heudmq, heu sheuqghae-eu pardmq arlawr. Sheuqghae-eu pardmq heu nar, sheuqghae, garkawv uqdzan ni sheuqghae laer aertaq mya lawr yanyir deuq arlawr. Yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq-anr ya sheuqghae baqda mirnae, sheuqghae deuq gharduq zawr ma-aer gardanr tsoeq nya arlawr. Sheuqghae tsawrhaq aqjox yaghae la, aqjox-aer ya sheuqmaeq naeq la, cantae tsawrhaq aqjox ya pyeuf laf har ngeur-eu, heugar anr jir mae arlawr. Teumirnae ghaq bif ma arlawr. Jav-eu deuq gui-awq arlawr. Zmq-ir ni gharduq gui-awq, zmq poeq-awq arlawr yanyir deuq. Nar, oeqdmq tiqdmq heu bawle zale, zawr duimaf muiq-eu pardmq bawle zale arlawr. Aqnymr ngamaf yaerdawq khawf nymr jar nar tir deuq maeqbawq bawq ngae heudmq-anr dzaw sawrluf ma arlawr. Heugar heudmq dzaw jir nae lawr. Heudmq dzaw jir nae heudmq-anr dzaw sawrluf le arlawr nymq ma. Zawr duimaf-aer muiq nya nar saqlaq lor jir nae hmq-anr ghoe-awr nae guiqlanq dawqmaeq luf-a arlawr. Aqyawf jawr yawf aqyuif aqnyir deuq-or, bawle zale-eu daefzir aqjox ghae-awr nae aqduimaf daefzir bawle zale la, aqjox daef-awr nae bawle zale-a. Miqyaer naeq-aer cawq aqjox cawq-awr nae bawle zale-eu daefzir pyeuflar la laer heugar heudmq zawr ma-aer maeqnaeq laf nya arlawr. Nar arsaq saq nymrcif ngaq nae laeqhmq laf-euq pardmq nar heu hmq arlawr. Pardmq-eu hmq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv arlawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv aer-eu heu-aq, ardanq bae sanqbof nae oerba yaerbof yawshuif panmaeq sanqbof gar keuvni garkawv haeqlof-aer yawjeq majeq arbar anr-aer haeqlof-aer, heulof-aer arlawr, lof-aer arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, maeqnaeq bofanr taq-awr nae aqduimaf-anr maeqnaeq laf nga lawr. Yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer boftaq-euq pardmq pyeuf-eu. Teumirnae nawr zaq-anr maeq-eu loq-eu maqaer, garkawv yawnymr nymr laer ghaq bifmawf nya laer loq nar khawf aer heu, heudmq ghaq bif ma arlawr. Heugar ghaqkaq sanqbof yawoer nae boftaq-euq khawf nae-aq arciv jav mae siq arlawr. Nar heudmq, heudmq khawf nae-aq arlawr aqyawf tiqkawv mae. Khanqgmq paw nae yurpar taq-euq arlawr zawr duimaf-aer muiq-a arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae aqmyan lar-awq ni-aq, Yaerdawq nar sardawq ghov teu saqlaq ma burdawv teu, yaerdawq khawf nymr-euq pardmq taef-aer jeq mirnae, tsafgaq dzawrgaq nga le laer haw taef-a lawq aqyuif aqnyir deuq. Ngar jir tov bi haw mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar pardmq heudeuq-aq yawmuiq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga laer noeqlar-euq ngeur nar, zeur nae guihaw le arlawq. Pov-awr nae guihaw arlawq, aqjox muiq nga laer nawq-anr siqlar taef-a. Arlawq teumirnae ghaq bif ma. Hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymrcif-aq arlawq, nymrcif aqduimaf myanmyan lof-aer sarkir kamq-eu jav, dawqcar narhaq-eu jav, nar ghaq bif-eu jir jav ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Myanmyan yaerdawq nar sardawq ghov-aer yamq aqduimaf heulof janr ma lawr. Arlawq nar gawr sarkir kamq gar maqanr ler-eu khoer, bisiq bigaq-eu arcir cuiv jav nya arlawq. Bisiq bigaq-eu aqjox nga aernar, yaerbof dzaw nymr tafler nae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yaerbof dzaw-eu tsawrhaq, nuima keuv-eu lafkhoer dzawlar mawf-eu tsawrhaq jawr nar, tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu tsawrhaq jawr nar, arlawq ngaeqcawq mrle-awq de arlawq, ngaq-anr ngaeqcawq laf nya mae. Arlawq maqngeur nar, yaerdawq khawf nymr lafkhoer nawr aqgeu ghaq naeq-aer cawqcawq tafle, aqgeu ghaq naeq-aer cawqcawq tafle maqngeur nar รายการ heu mr nae khawf narhaq anr lef nya mae de arlawq. Aqjox la aqjeq la laer lawr. Teumirnae tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw deuq-aer bi-aer siq laer kur-aq arlawq, yawqghaq navluf-anr hageuf ma. Ngaeqcawq anr lef-awr nae, nawr Miqyaer gar mr mawf mir-a, aqkaqzaq gharduq gar mr ma laer ngeur nar, yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma arlawq. Bi-aer siq lawr. Nar ABS 36 dzawluf-eu deuq-anr khawf ni-aq arlawq, ghaqba taqba siq de aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq sharcaw ma. Arlawq aqduimaf nae mr shar-eu gar heu tiqkawv lof-aer par mr khof nya larni lawr. Arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawq. Tiqpov tiqnan arcuiv sar arcuiv muiqdav lar taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr noeqkeuv duidui ma. Nar khoernav maqtser, yaerdawq khawf nymr pawnae รายการ janrdov taq-euq aqyawf pov aqyawf janrdov taq-euq heu khawf ni-aq, aqduimaf cantae cantae haw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Hawr-eu shaqtsaf shaqtsaf-aer kurcawq kurcawq-aer hawlar-awq laer heulof khawf ni-aq, kurcawq-eu jeq pyeuf ma de aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. Nar arsaq saqkawv bisiq bigaq-eu nar, heugar รายการ hawluf-eu deuq arlawq, ศิษย์เก่า tiq ghaq navnav jawr-eu ngeur nar de aqyuif aqnyir deuq-or, ศิษย์เก่า laer nar beu, nawr ABS 6 dzaw jir-eu laf, nawr ABS 3 dzaw jir-eu laf, nawr ABS 4 dzaw jir-eu laf, yawqghaq navluf-anr heulof bisiq bigaq ma de arlawq, danza pyeuf-awr nae lawr. ศิษย์เก่า mae de, nawmaf kharjaw jir-eu deuq lawr, yawqghaq navluf ศิษย์เก่า arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, วันที่ 14 ngae nan arlawq, ICANN maeqbawq bawq gar dzoer ma laer heulof kurcawq jeq pyeuf ma, yawqghaq navluf bi larkeuv mawf nya arlawq. Nar heugar ICANN gar bae maqlar keuv nya-euq ngeur nar, gar yaerdawq khawf nymr heugar dzoer ma de arlawq. 14 ngae nan ช่วงบ่าย ngae yaerdawq khawf nymr dzoer ma arlawq. Nar ICANN gar maeqbawq bawq lar mawf-eu deuq khawf nae lar nya mae laer heulof kurcawq jeq pyeuf le, ศิษย์เก่า yawqghaq navluf arlawq. Ngar burdawv dae ma, tolef ma de nawmaf jawrgar arlawq. Nar saqlaq lof arnav jir ni tolef mae arlawq, ศิษย์เก่า yawqghaq navluf-anr aqduimaf arciv ja sawr kar-eu, aqduimaf ศิษย์เก่า heu aqjox-aer candav lef paq nga laer lawr aqyuif aqnyir deuq. Nymrcif narhaq-awr nae yagaq-eu deuq tiq ghaq tirghaq tiqpov aertsaf naeqlaf tsafgaq naeqlaf de arlawq. Tiq ghaq tirghaq tsafgaq-awr nae arlawq bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu lafkhoer lawr aqyuif aqnyir deuq, nymrcif gar รายการ hmq-anr nae aqduimaf-anr kurcawq ma lawr. วันที่ 14 ngae nan yaerdawq khawf nymr-anr ศิษย์เก่า yawqghaq navluf ABS 4, ABS 3, ABS 6 yawqghaq navluf dzoer ma laer lawr arlawq aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae nar aqyuif aqnyir deuq, dawqcar narhaq gar le ur ma arlawq. Dawqcar heu-aq, jawrnae ngae nan dzeurlaf ngae car-awr jaceuq-eu dawqcar khoer pyeuf nga arlawq. Aqduimaf dawqcar heu narhaq-awr, dawqcar narhaq ghaq nar, อาจารย์ saqlaq tiq ghaq nae sarkir kamq taq-euq arlawq, ภาษาไทย pawnae janr taq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqyawf sarkir kamq taq gar aqduimaf narhaq lar ma arlawq. Sarkir kamq ghaq nar aqyuif aqnyir deuq, aqgar saqlaq ma miqnmr laer kur-eu arlawq, aqduimaf nymrcif aqyawf ghaq bif gar dzawgeuf lar ma arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqjeq sar tiqjeq le ur ma arlawq. Dawqcar narhaq-aer kar-eu aqyuif aqnyir deuq dawqcar arlawq. Ngaq nae jawr naeqlaf. Ngaq nae nawr jawrluf-aer, tiqjeq poeq-eu maqkeuv, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqtiqcaev nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Nawq gaqjeq baqda nae ngaq nuima parlar-awr, danqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima jmq dawr ghae nya. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr Saflar-or, nawq-anr aqdui ma jawrzaq heu tsaq tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawq muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawq muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawq muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr heugar nawr naeqlaf. Heugar nawr jawr byacaevni bisiq lar lar-awq. Nawq muiq-eu yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeqlaf. Yawshawr Saflar-or, nawq-anr aqdui ma jawrzaq heu tsaq tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Aqjeq mirnae ngar-anr laer khawf ni, Yeqsur ngar-anr gaq-eu la. Ghaqbyaer byaer lar-awr ghawqshaq shaq-aer jawrluf ngae, Yeqsur ngar cawba lar-eu mae. Maqshir tiqzir ngaq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar baw ma. Ngaq kakhof naeqlar, daefzir dawqbyawq naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer yawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyawq naeqlar, ngaq baoq jawrluf ngae, yamq tsaq ngae, shaq jawrluf ngae, Yeqsur ngaq-anr cawba lar-eu mae. Maqshir tiqzir ngaq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar ghov ma. Ngaq tanqkhawr naeqlaf, daefzir dawqbyawq naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer zawqgeuf-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyawq naeqlaf, ngaq baoq jawrluf ngae, yamtaq nae cawba naeqlaf mae. Ngaq khawf maqmya mawrluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawqgeuf-awr, yamtaq nae cawba laf mae. Miqyaer zawqgeuf-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyawq naeqlaf, ngaq baoq jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkawr khawf maqmya mawrluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer zawqgeuf-awr, yamtaq nae cawba laf mae. Miqyaer zawqgeuf-awr, yamtaq nae cawba laf mae. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gaqdzae bisiq nya lar mae. Ircuf jav gaq sheuqghae lar-awr nae, saflar lavshuif naeqlar mae. Sheuqghae gar ir ma, Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr meuqni gharduq, caqdawr garma caqtae ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, shir-eu ghaq lawr tanq dzaeq khawf, tiqjeq maqguv taq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar sheuqghae laf-awr nae, saflar lavshuif naeqlaf-eu mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr muiqnaeq gharduq, shaqdawq-eu garma shanqtae ma. Miqyaer sheuqghae laf-eu mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, sheuqghae lawr tsanq dzaeq khawf, tiqjeq maqduq tsaq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae laf-eu mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, gardzer hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae laf-eu mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, sheuqghae lawr tsanq dzaeq khawf, tiqjeq maqduq tsaq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae laf-eu mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, gardzer hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, ngar mr ma. สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนา ตั้งชวลิตนะคะ ก็ตอนนี้อาชีพพยาบาลเกษียณแล้วค่ะ อายุก็ 65 แต่อยากจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิต ตลอดเวลาในการที่ใช้ชีวิตเป็นพยาบาล 37 ปีนะคะ ที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ ตัวเองจะเป็นคนที่รักษาสุขภาพ และเราก็เชื่อว่าพระเจ้ามีแผนงานทุกอย่างทุกวันในชีวิต ก็ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังทุ่มเท ก็จะต้องแบ่งเวลาระหว่างรับใช้พระเจ้า แล้วก็ทำงานโรงพยาบาล ดูแลครอบครัว แต่ในที่สุดสิ่งที่คิดไม่ถึงว่ามันเกิดขึ้นกับชีวิตตอนใกล้เกษียณนะคะ ก็ตอนนั้นอายุ 59 มันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในช่วงของมีเลือดออกทางช่องคลอด ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ในที่สุดก็ไปหาหมอ ทั้งๆที่เช็คสุขภาพทุกปีนะคะ แต่คุณหมอบอกว่า โอ้ คงไม่ไหวแล้วล่ะ ต้องรีบด่วน เนื่องจากว่ามันมีสิ่งแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในคนที่วัยอายุ 59 ก็ได้ทำการตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ ทุกอย่าง ปรากฏว่ามีเนื้องอกในโพรงมดลูก ผลชิ้นเนื้อออกมาว่าเป็นมะเร็งระยะที่ 3 ลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง ต้องทำผ่าตัดด่วน แล้วก็ต้องให้มีการรักษาเร่งด่วน โอ้ ขอบคุณพระเจ้า จิตตกมาก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เนื่องจากว่าเป็นพยาบาล แล้วก็รู้ว่าความกลัว ความกังวล มันเกิดขึ้นตอนนั้นรุมเร้ามากเลย ทั้งครอบครัวก็อธิษฐานร้องไห้กันว่า โอ้ ทำไมเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา ในที่สุดเราก็รู้ว่า เรามีพระเจ้าที่แสนดี พระเจ้าจะดูแลทุกอย่างอยู่ในครอบครัวของเรา พระเจ้าดูแลมาตลอด ก็ตัดสินใจเลยบอกเอาเลยค่ะ ก็ทำผ่าตัดทุกอย่างหมด โพรงมดลูกก็ตัดมดลูก ตัดรังไข่ เลาะต่อมน้ำเหลือง ใช้เวลา 2 อาทิตย์ ก็ฟื้นตัว สุขภาพแข็งแรง ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ หมอบอกว่าแข็งแรงดี พร้อมจะให้เคมีเลยไหม ก็รีบเลยนะคะ ก็พ อรู้คำว่าเคมี มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับพยาบาล เพราะว่ารู้ว่ามันทำร้ายทั้งเซลล์ดีและก็เซลล์ร้ายของเรา แต่เมื่อเรามาถึงตรงนี้ เราคิดว่าเราต้องสู้ พระเจ้าจะต้องอยู่ด้วยกับเราแน่นอน ในที่สุดก็ตัดสินใจ หมอบอกว่าต้องใช้หกคอร์สนะคะ แล้วก็คอร์สหนึ่งประมาณเกือบแสน ทุก 3 สัปดาห์ต้องให้เคมีบำบัด ก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่ให้เคมีนี้ หนึ่ง ต้องผมร่วง คลื่นไส้อาเจียน ผอม กินไม่ได้ ท้องเสีย โอ้ อาการข้างเคียงมันคงจะเยอะเนาะ ก็คิดกังวล แต่ในที่สุดก็ยอมจำนนบอกพระเจ้า ลูกขอถวายชีวิตกับพระเจ้า มาถึงขั้นนี้แล้ว เป็นอะไรก็เป็น ในที่สุดก็บอกว่าเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของครอบครัว ก็ตัดสินใจไปใช้ประกันสังคมที่โรงพยาบาลจุฬา แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เมตตามาก ติดต่อให้หมอที่ดีที่สุดคืออาจารย์หมอวิโรจน์ แล้วก็อาจารย์จะดูแลอย่างดี ซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาของเคมีบำบัดโรงพยาบาลจุฬา ก็โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เอื้อทุกอย่าง ก็ไปที่โน่น ตัดสินใจว่าจะไปให้แล้ว แต่คำตอบมาจากพระเจ้า ก็มีญาติโทรมาบอกว่าให้รักษาที่เซนต์หลุยส์ งบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ เขายินดีรับผิดชอบให้ทั้งหมด เขาบอกว่าเขามีงบอยู่ 3 ล้าน เราบอก โอ้ ไม่เอาหรอก เกรงใจเขา แต่พระเจ้าน่ารัก พระเจ้าแสนดีจริงๆ ก็ตัดสินใจรักษาที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์จนครบหกคอร์สนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สุขภาพแข็งแรง มีแต่คลื่นไส้นิดหน่อย กินข้าวได้ ผมร่วงนิดหน่อย ทั่วไปก็แข็งแรง ทุกคนบอก โอ้ย นี่พี่เป็นมะเร็งเหรอ เป็นมะเร็ง ก็โอเค ขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นก็ไปต่อฉายแสงอีก 25 ครั้ง ไปทุกวันเลยนะ เดินไปโรงพยาบาลจุฬาไปฉายแสง ก็เหมือนคนปกติ ขอบคุณพระเจ้า ตลอด 7 เดือน สุขภาพแข็งแรง ครบ 1 ปี ก็ตรวจสุขภาพ หมอบอกว่าเนื้อทุกอย่าง ผลเลือด ค่ามะเร็งปกติหมดเลย คุณไปทำอะไรมา ก็พระเจ้าแสนดีจริงๆ ครอบครัวเราสรรเสริญพระเจ้า ทุกคนก็รู้ว่าเป็นพระคุณพระเจ้าล้วนๆ ที่ทำให้มีคุณค่า ตัวเองก็ทบทวนมาตลอดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นเรานะ เพื่อนๆ ก็บอกว่า เธอเป็นคนที่รักษาสุขภาพนะ ทำไมมาเป็นมะเร็งได้ แต่รู้แน่นอนเลยว่าพระเจ้าให้ใช้ชีวิตในช่วง 7 เดือนนั้นเรียนรู้ มีประสบการณ์ ก็เพื่อจะรับใช้พระเจ้า ก็เลยรู้ว่าพันธกิจใหม่เกิดขึ้นแน่นอน ก็คือเยี่ยมเยียนผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยที่อย่างอื่นที่เราสามารถช่วยได้ เราต้องให้ความช่วยเหลือเขา ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในชีวิตก็มีความสุข ที่ผ่านมาเราก็กับสามีก็ไปเยี่ยมผู้ป่วยมะเร็ง ทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน พอรู้ว่าเขาเป็น เราก็จะรู้ว่าเขาต้องเกิดความกังวล ความกลัว เพราะเขาไม่มีพระเจ้า แต่สิ่งที่เราเยื้องยึดอยู่เสมอว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงชูกำลังของเรา ทุกครั้งเราก็จะมีรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ดูแลเรา เริ่มต้นตั้งแต่แรกจนถึงจบ ก็รู้เลยว่าทุกคนก็จะคิดถึง 191 เมื่อเดือดร้อน แต่เฮียงจะคิดถึง 461 ก็คือในสดุดีบอกว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย เป็นกำลัง และเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าในทุกวันทุกเวลาของชีวิตตอนนี้อะค่ะ พระเจ้าอยู่กับเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าอะค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นมะเร็ง ขอบคุณพระเจ้า อาเมน อาจารย์สัมพันธ์ล่ะครับ มีอะไรเสริมไหมครับ อาจารย์ คือความรับผิดชอบก็ยิ่งใหญ่ เกิดแบบนี้เนี่ย มีอะไรแล่นอยู่ในหัว ในความคิดอะไร แล้วผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ย ก็คิดว่า คิดถึงปัญญาจารย์เนาะ บทที่ 7 ข้อ 14 บอกว่า เมื่อเราได้ดีก็ให้เราชื่นชม แต่เมื่อเราทุกข์ยาก ใช่ไหมครับ ให้เราใคร่ครวญ แล้วไม่บอกคำตอบด้วย ก็หมายความว่าเวลาเราทุกข์ยาก ชีวิตมันก็มีสุขกับทุกข์ แต่เมื่อทุกข์เนี่ย ตรงพระคัมภีร์ปัญญาจารย์ถึงบอกให้เราใคร่ครวญ หมายว่า ถ้าเรารู้จักพระเจ้า เราก็รู้ว่าแน่นอนเราต้องใคร่ครวญถามพระองค์ แล้วก็เราก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ แต่ว่าผมเองก็พบแล้วว่า ทุกครั้งไปเยี่ยมคนป่วย คนที่เพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งก็ช็อกทั้งนั้น แล้วก็กลัว ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน เขาก็จะไปหนุนใจว่าไม่น่ากลัว ผ่านหุบเขาเงามัจจุราชอย่างไร ผมก็ไปหนุนใจในแง่ของพระคัมภีร์ ก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะครับ การใคร่ครวญก็คิดถึง โลกนี้ยังมีพระเจ้าที่แสนดีตลอดเวลาเนาะ พระเจ้าที่รักคุณ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเมื่อเปิดใจรู้จักพระเจ้า คุณพระองค์ก็จะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา ก็เป็นอย่างนี้ฮะ ชีวิตมันไม่ใช่ว่าคริสเตียน เป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าแล้วจะเดินแบบบนดอกกุหลาบ โอ้โห โรแมนติก ไม่ใช่ครับ มันก็มี พระเจ้าก็อนุญาตให้เราเดินผ่านหุบเขาด้วย แต่ว่ามีพระเจ้าอยู่ด้วย ก็เพื่อบอกเราว่ามนุษย์เรามีความจำกัด เพราะฉะนั้นสุขทุกข์นะครับ เราไม่เพียงแต่รู้เหตุของสุขทุกข์หรือสุข แต่เรารู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังที่ให้เรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ สุขเราก็ชื่นชมยินดี ทุกข์เราก็ใคร่ครวญนะครับ ก็ชีวิตก็มีทั้งเปรี้ยวหวาน ครับ ขอบคุณครับ Yawduirma muiq-eu sarkir, yawduirma muiq-eu dawqcar pyeuf mir-a arlawr aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr, khar keuvle-eu jeq lafkhoer lawr. Arlawr, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr janzif-awr noeqtmq-awr, aqduimaf yadaef nya nga laer arlawr. Aqjeq aqjan sanqpaq nyaf nyiq ghaq-eu daefzir-anr nae arlawr, sarkir-anr nae aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf mir-a lawr lawr aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae nar aqduimaf saqlaqma miqnmr ghaq biflar gar le ur ma arlawr. Saqlaqma miqnmr yawkhawf nae-aq laeqhmq dan taq-euq taef-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq iqbax civ sharpyaeq ma deuq gar ghawq kawr saqlaqma burdawr laer aertaq ngaq mawr mar-aer nar ngar ghaq bif-eu maqngeur lawr, ngar pirtiq kawv geuflar le. Arlawr nymrcif-aq arlawr aqyuif aqnyir deuq teugar saqlaqma miqnmr arlawr. Aqyawf aqduimaf-anr ghaq biflar mae arlawr. Yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu garkawv uqdzan taq-awr nae arlawr saqlaqma miqnmr aqduimaf-anr ghaq biflar gar bae arlawr aqduimaf narhaq lar ma arlawr. Saqlaqma-or. Aqdui taq ma de. Aqdui taq ma. Saqlaqma-anr nawq aryamq mae haeq nawr ghaq bif-eu laer laeqhmq laf-euq lof-aer, nawq-anr bae aryamq bif ma saqlaqma-awr de arlawr. Iqnan nar ngar nar, jeq teudeuq baenae aertaq lof-aer, yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq laer heudeuq nae heulof lafmaq heujeq yaerdawq haw-eu saqlaq lof-aer jeq-eu, heujeq sanqbof heudmq nae-awr nar, aqsur aqya mawf nar khawf, yaerdawq khawqnymr paw heu paw nae khawf Messenger laer ngar lawr teu paw nae bof laf nya mae-awr, nar iqnan ngar maeqlar garkawv nawqha nae siqnya lof-aer yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu teu, nawmaf aer ngae, yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu teu, aqjeq laer noeqmawr lar nya-awr. Heujeq yawqha-eu gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer ngae, nawmaf-anr baenae yawmyaq jeq noeq lar paq yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu teu aqjox-aer gar aer geuf-a laer-awr. Teumirnae iqnan aqdirmaf ghaq yawnymr nymr laer haer geuf lar ma tiqkawv lof-aer ngaq-anr khawf, iqnan nmr aqkaq dawq kawqkeuq miqcmq dawq kawqkeuq laer keuq mae ngaq-anr khawf aqkaq dawq teu nar maqyif mirnae-awr. Nar, iqnan nar, narhaq mawf-eu jeq nar, yawqha-eu heujeq lawr, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu aer-eu teu nawmaf-anr baenae tsaq mae laf, maqngeur nar maqtsaq-eu laf laer teu mq, bi bofdav laf mawf nya, nawmaf-anr aqjox noeq nya laer lawr. Nawmaf bofdav laf-eu teu maqbanq-a, aerkhawf ni khawf maqtsaq, aerkhawf ni aqjeq laer paq nga, ไม่มีผิดไม่มีถูก laer nga lawr-eu teumirnae, nawmaf-anr baenae aqjeq laer paq nga, อยากให้แสดงความคิดเห็น laer aermawf-eu jeq tiqjeq pyeuf nya. Aqjeq laer nga laer nar, aqnymr nawr nuinoeq aqgeu deuq jawrluf-eu laer, iqnan nawr yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu aer-eu teu, aqjox lof hawhaeq nawqha lawr, nawr nae ngar maqaer, aqjox lof haw-aer laer teu mq bi bofdav laf mawf nya nar, maqle-anr minav-aer nae heudawq narhaq-eu dawq baebae-eu hmq geuf ma-awr, nar nymrcif ngar maeqlar-eu aer heu nar khawf maeqlar-eu laer khawf, teunav nav nmr maeq-eu laer maqaer mawf nya, ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma laer teu paw jirjaq nae tiqkawv lof dzawgeuf ma. Nar, nawmaf nae ngaqha nae maeq-eu teu, ngaq nae ghaq yalar nae nawqha-anr baenae maeqnaeq-eu teu, nawqha aqjox noeq nya laer khawf bof khof laf nya mae. Ardeuq beu tiq nyiq nawmaf-anr noeq nar aqjox noeq nya laer aerkhawf ni, iqnan sanqbof aqjeq laer-a saqlaq lor nae bof-eu teu hmq baenae dawqpaeq taq-awr nae aqdirha iqnan ghaq yurgeuf lar ma. Nar, aqdirha-aer ngae, teu yawmyaq jeq noeq-a nya aerkhawf ni, aqdirha yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq ni aerkhawf ni, aqcawq-eu gharduq lawr sharnoeq-eu teu aqjox ghae-eu la laer iqnan ardeuq bae hmq haw lar ma. Ardeuq bae hmq nar, haw-eu hawhaeq yapar-eu mae jer, haw-eu hawhaeq yapar-eu mae laer, Hawr hawr haeq yarpar mae laer nar, yawqghaq navluf nmr, dawrcoeni nar 100 ghaq jawr nar khawf 90 ghaq laf laer, yawqha-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu paq. Ngaq-anr baenae cawba naeqlaf sher, ngaq-anr baenae heudeuq bi cawba mawf nya, ngaq-anr baenae heujeq dzeur naeqlaf sher, ngaq-anr baenae heudeuq shaq-euq nya laer aerkhawf ni, yawqha hawhaeq taef-aer maqngeur, aqcawq-eu hawhaeq aqcawq ha aqjeq luf nga laer khoerpaw bi haw mawf nya. Haeq heudeuq arbar baenae dovlar lof heudeuq nar, yaq yaerdawq khawqnymr jawr nae sanqbof jawr-eu tsawrhaq nga. Aqyawfmaf maqsaq ghaq tir arjeuv dui nar khawf yaq baenae saermawr laf laer hawr naeq-eu. Teu aqcawq gharduq sharnoeq-eu yawhuiq jeq khawf maqngeur. Aerkhawf ni yawtir tiv teudeuq nae aqdui ha tiqkawv lof-eu ya haw nya. Nar teu yawtir tiv teu tiqjeq nae haw nya nar, aqdui ha aqcawq-anr haw-eu teu khawf par-ir nya. Aqcawq aqjeq lof nga maqngeur nar khawf, ngar aqcawq-anr aqjeq ya cawba nga laer. Teumirnae aqcawq-euq hawhaeq-aer nae haw-eu jeq teu hmq aryaer huiqdzaeq nga. Yawqha hawhaeq-aer nae haw-eu maqngeur. Aqcawq ha aqjeq luf nga laer. Teumirnae nawmaf-anr baenae bivcaer jeq pyeuf nga lawr. Ardeuq bae ngae, yawqha-eu jawr-eu tsawrhaq yawqha pyaeq yaq-aer teudeuq baenae aqdir pyaq-euq baenae jawr teudeuq haw ngae, ngaq nyir ha, ngaq ardov ha maqngeur nar khawf, ngaq aryiq ha maqngeur nar, ngaq piq ngaq bawr ha aqjeq luf nga laer hawdov nya haw maqlaf. Yawqha baenae narhaq-eu jeq tiqjeq pyeuf-eu jeq nawmaf-anr baenae iqnan aqjeq laer aer paq nga, binoeq-eu mawr-eu nya-eu jeq laer aer nya nga lawr-euq. Teumirnae ardeuq bae hmq nar hawhaeq teu hmq ya haw par nya jeq. Aqgeu pawnae haw-aer laer nawr, yawqha pawnae haw-aer laf maqngeur nar, aqcawq-eu circaq pawnae haw-aer laf laer nar, par hawlar ngae, nyiq hmq tiq hmq hawlar ngae, tsawrkhav ya khav nya-eu mae laer. Tsawrkhav ya khav nya aer-eu teu mawrdo paw taef maqngeur. Mawrdo aqdui ha huiqlar mae, huiqlar sarlar baw mae, heu khawf yaq heudeuq jawr tsawrhaq mae. Aqyawf ha heulof tir-eu nar huiqlar nar khawf ya huiqlar mae, aqyawf aryamq tsaqlar nar nar tiqdeuq nar nar, mawrdo yawhuiq gar nae nuinoeq khawf mawrdo lof maqhuiqlar nya-eu khawf jawr laer. Teumirnae tsawrkhav ya khav nya lar mae laer aer teu nar, nuinoeq paw tsawrkhav khav nya-eu aqcawq-anr baenae aqjeq laer-a cawba nya, aqcawq-anr baenae aqcawq aqjeq paq mar dir dir lof nga laer hawdov nya-eu nar, ngamaf aqnymr kaq-anr khoerngae jawr aer nga lawr, โควิด nar lar laer aer-eu heu haeq lawr nga. Aqyawfmaf aqcawq aqjeq lof-a laer, ngaq aqjeq yadzanr-a laer ganq ganq ngeur nga lawr. Aerkhawf ni yadzanr-eu jeq hawr nae huiqlar-eu paw hawhaeq teu ya hawdov nya nga. ATK tuf-a teu khawf, aqdui ha ha ngeur-eu jeq tuf-a, yawqnmr nawmyuf tuf-a laer khawf maqngeur nga. Nar, heu mrdzaq khawf dawr heu aqjeq laer-aq, การจัดการ laer aer nga lawr, heu jeq dzanr khoer jeq dzanr laer heu, yawqjeq navluf heu nae yanoeq nga. Tsawrkhav khav nya aernar nuinoeq paw iqnan aqjeq dzanr le, arpyar aqjeq da nae iqnan aqjeq mr-e laer. Teumirnae tsawrkhav khavlar aer heu mawrdo paw taef-aer khavlar maqngeur. Nuinoeq nuidur paw khawf mawrdo khavlar nya-eu jeq laer aer jeq tiqjeq pyeuf nga. Nar, mawrdo taef maqngeur, nuinoeq taef maqngeur, aqjeq ya parlar nga siq laer nar, smr jeq tiqjeq haw-ir ma dir ma. Smr jeq tiqjeq nar, yawqha-euq deuq yar yarngaeq yawqha yawmuiq-aer yamr-eu mae jeq. Nawr tsawrkhav khavlar-eu teu nawr nawq-euq aqjeq laer-a joeqjaq mr-eu, aqjeq-a yawqha-euq, nawr aqma pyeuflar nar nawr aqma-euq gar mr yaq teu, aqjeq laer-a yawqha yaq jawr mirnae yawqha gar laer khawf-aer nya nga lawr. Nar sanqbof dzaw-eu tsawrhaq nar khawf, yawqha-euq gar nar khawf sanqbof dzaw-eu, aqjeq laer-a gar tiqjeq pyeuf nga. Aqyawf ha dzaw-eu teu aqjox ya dzaw nga laer nar, sanqbof dzaw ngae aqjox dzaw nae dzaw kur nya nga maqngeur nar khawf, dzaw ngae aqjox yawq yawqha arpoeq aqjox lof ya aqjeq laer-a, yasiq shawrgeur paw mrlar paw aqjox lof ya laejae nga laer nar, teu taef-aer maqngeur. Aqdui ha gar dzaq gar aqjeq laer-a, mrdzaq khawf dawr-ir ngae khawf aqdui ha mrdzaq khawf dawr paw taef-aer noeq maqngeur. Aerkhawf ni dawrcoeni paqmar dir dir aqjeq laer-a, harngeur jirdzaq paw laer maqngeur. Aerkhawf ni tiqdeuq navnav nar khawf pyur nae laf laer gar jirdzaq mr jawr nga. Aerkhawf ni pyur nae jirdzaq mr jawr-eu, yawqha huiqlar mawrlar paw teu, yawqha dawrcoeni gar maqmr ni aerkhawf ni pyur nae laf taertov laer nga lawr. Miqtmq tawr baw nar, aqjeq laer-a, ngeurmaf lafov pawnae bif-awr nae nar, ngar heujeq geufmawf nya laer nae nar, paqmaer dirdir yalar-eu laer. Nar khoernav taef maqngeur. Aqdui ha heu tif nae smr keuv aer-eu teu nawr yawqha pyaev caer hawsher nawr aqgeu hmq teq nya laer. Teumirnae teq nar khawf aqnymr ardmq bae-awr nae, yawpaq-aer mrdav lef-awr nae yawqha nae yawqha-euq hawjir dzaq-aer paw teu yawpae mr davlef nya mae. Aerkhawf ni, tiqjeq narhaq mawf-eu jeq nar, aqjeq laer, yawqha gharduq taef-aer taq sharnoeq laer aer-eu teu, nawr ngar maqaer aqcawq gharduq arnaevni sharnoeq le. Haeq aqnymr beu nargawr gar hmq myavni navlar nga lawr, mirtsaq aqjeq nga, tawr-a lor aer nya nga lawr. Aqnymr ka heulof-aer ngae, yawqha taef-aer noeqkeuv hmq myav ghaq jawr mae. Aerkhawf ni, aryaer hmq ghae-eu hmq nar, ghawqmya ghaq teu, aqjeq laer-a, tsawrhaq hmq myavni ghae lartaq-euq teu baqdanae, tiq ghaq yawqha gharduq taef-aer noeq-eu mirnae lawr, heu hmq dovlar nga, pyur yamawf-eu baqdanae khawf dovlar, maqngeur nar khawf, aqjeq laer-a, mrdzaq khawf dawr heu pawnae khawf lavdov nya lar laer aqdirha maqsiq nya-eu beu nar, nar teu taq sharnoeq de laer yawqha gharduq maqya sharnoeq laer aerkhawf maqtsaq, aerkhawf ni sharnoeq-eu tsaq mae. Aerkhawf ni, aqjeq yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu aer teu teunav nar maqtsaq. Aerkhawf ni, iqnan aqdirha ghaq yurgeuf lar heu, yawqha baenae gheu tur nya-eu, ardeuq bae beu yawqha yawqha aqtir ya gheu tur nya nga lawr. Heujeq aqjeq-a yawqha gharduq lawr. Aerkhawf ni yawqha gharduq taef maqngeur, aqcawq gharduq khawf ya sharnoeq-eu, yawqha gharduq taef aqjeq noeq ganr dzeur-awr nae, aqcawq gharduq-euq maqsharnoeq ngar maqsharnoeq laer lawr. Tov lof khawf maqya ghae nga aqdirha. Nar, oeq jeq tiqjeq par hawlar ngae, oeq jeq tiqjeq maqkeuv lar ngae aqdirha yaerbof heudeuq hawlar ma. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 17 baenae aertaq heu, tsawrhaq tiq ghaq heu-eq, aqjeq laer yawshuif shuif laer ngae nar, yawmuiq jeq, aqdirha yawmuiq jeq siqnya nga laer maqmr nar, khoer nar iqbax jeq. Aqjeq mirnae nar yawmuiq nga laer siqnya-euq gar maqmr nar teu iqbax par naq jeq nga. Aqdirha lawr dawrcoeni nar beu pyur baf ga nga laer siqnya nga. Aqsur-aq-euq aqdirha gawq maqsiqnya ngar heu aqsur-aq-eu-a laer. Aerkhawf ni, aqdirha yur-awr nae yawqha-eu gar bae dawv mr nar lawr-iq tsaq mae laf. Yawqha navluf siqnya taef-a maqtsaq laer. Teumirnae, teu hmq baenae dawqtsuif teulof khawf aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni, aqjeq laer aer nga aernar, teu pyur baf-euq garkawv taef maqngeur, aqdirha daefzir dzeur-anr heu khawf ni khawf lawr. Aqjeq laer-aq, daef-eu heu khawf aqdirha yawtsaq yawdawr paw maqdaef nar, khawf iqbax pyeuf mae jeq nar, iqbax pyeuf taef maqngeur, aqdirha nae siqnya-euq gar aqcawq-anr baenae maqaer naeq nar khawf teu khawf iqbax par pyeuf jeq ngar siq. Nar, par pyeuf-eu taef maqngeur, aqjeq-aq, aqdirmaf-anr baenae aqjeq laer ghae nga, รู้สึกผิด lawr. Nar, teu รู้สึกผิด nae nar yawqha yawqha iqbax taq-eu jeq khawf tiqjeq pyeuf nga nar, teu iqbax pyeuf laer teudeuq-eu ghae, aqdirha siqnya gar nae iqbax maqdzeur nar iqbax pyeuf nga lawr nar, teumirnae aqdirha siqnya siqnya-euq iqbax teudeuq maqtsaq-a laer, aqjeq laer-aq, aqdirha aqyawf ha aernaeq-awr nae nar, aqdirha aernaeq-eu aqdirha-euq nartir laer nga lawr. Aerkhawf ni narhaq maqnarhaq-eu khoernar, aqdirha naeq-aer maqtaf. Teumirnae khoernar, aqyawf baenae bi caer-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqdirha khawf-aer nae ngae yawtsaq yawdawr paw nae gaq-eu jeq nae ya aernaeq nga. Aqdirha kharngaeq mawf-eu jeq ngaeq-eu maqngeur lawr. Aerkhawf ni Jarlif baenae dawqpaeq taq-awr nae, heu maqtsaq nga de laer gaq-eu jeq nae dawrcoeni aernaeq-awr nae, heu maqngeur nga de laer aerkhawf ni narhaq-eu maqnarhaq-eu teu nar, aqdirha, aqjeq laer, aqdirha yawqha baenae maqkaq tir nya nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf bi caer jeq pyeuf nga. Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqdirha baenae bi caer lof nawr aqgeu paw can laer lawr. Aqdirha khawf aqyawf-anr ya bi caer mae nawr aqgeu paw can laer lawr. Nar, oeq jeq tiqjeq par hawler ngae, aqjeq laer aer nga laer nar-iq, nuima huiq-eu janrghae-eu jeq byaerdzae-awq jeq. Byaerdzae-awq nawr, teu aqcawq aqjeq laer-aq, aqdirha gharduq teu sharnoeq-eu teu lawr tiqpov navnav aqdirha pyur mr tsawrhaq nar khawf, tsawrmyanr dov tsawrhaq nar khawf aqdirha janrghae nya-eu jeq pyeuf nya nar, aqcawq-anr hawkeuv teu hmq teunav nar maqir keuv ya nya. Nar yawqha nya mar, yawqha bym mar laer noeq-awr nae, aqcawq gharduq maqnoeq keuv teu hmq teu janrghae-eu nuima teu hmq bi byaerdzae mawf-eu teu hmq aergeuf mawf nya-awr. Nar, janrghae-eu laer nar hmq mya jeq aergeuf nya. Aqjeq nga nar, nuinoeq paw khawf janrghae-eu laf maqngeur nar mawrdo paw haeq laer aqjeq laer nga ker laer nga lawr miqtae dawq paw nar lawr bar. Ngar heulof nya-aer, ngar heulof, ngar ngaq lof taf-aer tiq ghaq nya maqjawr-a. Ngar janrlar khawf aqjeq laer-aq, tiqkawv lof-mr khawf ngaq-euq lof maqnya keuv-a laer lawr. Tov-aer nuima teu hmq maqya pi-a. Aqjeq mirnae nar tsawrhaq hmq mya ghaq nae jawr nar, nuima nuinuiq nuiyu teu hmq yataq-awr nae, tiqkawv lof-aer aqjeq laer-aq jawrtaf mrtaf-awr nae nar, aqyawf baenae ghawqshaq gaq-eu jeq taef-aer maqngeur ni lawr. Aerkhawf ni aqyawf paqmaer dirdir nuima cawba mawf, aqyawf baenae cawba mawf, paqmaer dirdir nuima cawba mawf mr-eu teu hmq pi-awr nae aqyawf aqjeq laer ya cawba nga nar, cawba-eu laer ngae teu, aqdir ha nae maqcawba nya-eu, aqdir ha nae maqcawba nya lof-aer nmr hmq khawf maqcawba nya nga lawr. Aerkhawf ni aqdir ha nae khar cawba nya lof-aer-euq aqyawf-euq jirdzaq pawnae haw-awr nae aqjeq luf nga, aqyawf ha aqjeq geufmawf nga, maqngeur nar khawf aqyawf ha aqjeq dzeur-mawf nga laer ya hawdov nga. Teu hmq heujeq lawr nuima nuiyuq taq-awr nae nar, heu nawmaf-anr baenae narhaq mawf-eu tiqjeq nar lawr, nuima nuiyuq taq-eu laer teu nawmaf-anr baenae aqjox taq gar noeqmawr lar nya. Nuima nuiyuq taq laer nar-aq, ngaq-anr nar tiqjeq noeqmawr-ar nya-awr, aqdir ha gar mr ngae nuima nuiyuq taq-aer teu aqjeq laer nga nar, pyur yawmyaq nar khawf dzeur-mawf-eu nuima khoer hmqmya mr mawf nya. Nuima hmqmya mr-awr nae nar dzeur nar aqdir ha beu ภูมิใจ laer nga lawr, yawqha yawqha nuikhanr shir-eu teu hmq lawr. Teu hmq laer khawf noeq nya nga. Aerkhawf ni tiqjeq dzaq pae aernar, pyur nae maqhaw ni, aerkhawf ni paqmaer dirdir aqyawf ha aqjeq geufmawf nga, aqyawf ha aqsoe aer lof lan-anr aqjeq dzeur-mawf nga laer paqmaer dirdir hawdov-awr, paqmaer dirdir aqyawf ha mrnaeq-awr nuima keuvkeuv mrnaeq-aer teu hmq nga nar, aqdir ha tiqpov navnav khawf teu dzeur ngae-eu nuima tiqpov navnav khawf cawq mr lar mir-a. Aerkhawf ni yawqha nuima yagheu taeqtaq nga Jarlif nae aqjeq laer nga laer nar-iq, dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 18-aer hmq-aer nuima huiq-eu jeq-aq, aqjeq laer-aq, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq maqngeur, canluf-awr janrghae-eu nuima-aq, coeq-ir jeq-euq maeqhu canluf-eu mae laer nga. Ngaq-anr baenae iqbax sarpyaeq ma-awr ngar kaqdawq gui teu nar maqyaeq nya. Aerkhawf ni aqjeq laer aqyawf-euq nuima teu haeq laer ใจความสำคัญ Jarlif heudeuq aer ngae lawr. Aqdir ha teu tiqpov navnav nuima teu aqjeq laer-aq, dzeur-eu nuima baqdanae lawr, cawba ma laer noeq khoer, tiqpov navnav khoer nuima cawba ma laer noeq khoer, khoer hmq maqlar dov nya nya-awr. Jarlif heudeuq aer-eu yawghaq hmqmya jeq hmqmya jeq noeq nya mae. Aerkhawf ni ngaq nae aqjeq laer-aq, ngaq nae dzawgeuf-eu jeq aer jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae iqnan ngaq nae maeq-eu deuq nar, aryaer huiq laer khawf maqngeur-a. Aerkhawf ni aqjeq laer-aq, haqlaer ghaq yurgeuf mawflar-eu laer aer jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae teu iqnan yawqha gharduq taef-aer taqshar noeq laer yawluiv luiv laer ngae nar, oeq jeq jav nga. Oeq jeq heu aqjeq jav nga laer nar-iq, ardeuq bae-eu jeq nar, hawhaeq yapar-eu mae jeq, ardeuq bae aqsur aerlof hawhaeq yapar-eu mae. Aqdir ha yawqha-anr bi cawba mawf-eu hawhaeq pawnae maqngeur. Aqcawq-anr baenae cawba hawhaeq pawnae haw-eu nyiq jeq tiqjeq nar, tsawrkhav yakhav nya-eu mae jeq, tsawrkhav khavlar nya-eu mae laer. Tsawrkhav khavnya-aer hmq nar, mawrdo paw taef-aer maqngeur, nuinoeq paw khawf tsawrkhav yakhav nya-eu mae laer. Nar, smr jeq tiqjeq nar, yawqha-euq dm yar yarngaeq yawqha yawmuiq-aer yamr-eu mae laer. Yawqha nae, yawqha nar tir laer nga lawq, yawqha nar tir teu yawmuiq paq-aer mrmuiq-awr mrmuiq taef maqngeur. Aqjeq laer hawdov nya-awr nae, aqjeq jav ngar siq laer, tawvlov ghae-eu parya mr nga siq nar, oeq jeq arsaq saq-eu jeq tiqjeq nar, nuima huiq-eu janrghae-eu jeq byaerdzae-awq jeq. Nar, teu oeq kawr kharjav lar nae, aqjeq laer nga, ngaq-anr nar kharya ler hmq nar, oeq hmq tiq hmq nya jeq ngae nar, aqdir ha aqcawq cawba ir ngae teu, ardeuq bae jeq, aqjeq nga, สิ่งแรกที่ aqdir ha yanoeq-eu jeq nar, nuima huiq-eu teu hmq yagheu dzae nya. Nuima huiq teu hmq maqgheu dzae nar, aqcawq-anr khawf maqcawq ba ir nya. Aqyawf ha hawhaeq-aer nae khawf maqhawdov nya nar, tsawrkhav khawf maqkhav lar nya nya, nuinoeq paw lawr. Nar-awr teumirnae, iqnan nmr, yawf-awr laer heulof yawshuif shuif laer ngae nmr, ngaq yaler hmq nmr oeq hmq tiq hmq nya jeq mirnae nar, yawjeq narluf aqjeq mr khawf maqaer yawqha nuima taq gar nae ir mirnae lawr. Teumirnae, iqnan nmr, yawf-awr laer heumyav ni lawr, aqdir ha ghaq dzawgeuf lar-eu jeq pyeuf ma nar, tiqjeq nawmaf-anr baenae aqjeq laer-aq, khoerjeq lawr, hair, aqjeq laer nga binoeq mawf-eu jeq lawr war, nawmaf aqnymr lawr, yawr yawqha aqcawq hawhaeq aer teu arnavni hawdov nya nya maqngeur nar, aqnymr teu aqdir ha yawqha-eu taef-aer hawluf nya laf maqngeur nar, yawqha-eu hawkhaeq nae aqcawq haw-eu teu hawluf nya laf maqngeur nar, aqdirhaq aqgeu tiv jawr-eu laer bi sharnoeq mawf nya-awr nar. Teumirnae iqnui heumyav jeq dzawgeuf jeq pyeuf ma nar, nawmaf aqjeq narhaq mawf-eu jeq jav nar khawf bofdav laf nya mae de. Nar, ngaq nae maeq-eu khawf, saqlaq saqma halof maqmaeq nya mirnae ngaq ha khawf lawr, yaqguq mirnae aqjeq laer-a, ghaq bif-eu jeq laer teupaw jir jaq-aer bi noeq mawf nya-awr nar, nar nawmaf-anr baenae arcuiv aqjeq ghaq yaler nar khawf bi bofdav laf mawf nya, aqjox lof yalar nya maqngeur nar khawf, aqjeq laer noeq nya laer lawr. Maqbanq yar, nawqha noeq-eu nawqha nae bof-eu teu maqbanq-a. Aerkhawf ni bi bofdav laf mawf-eu teu nar aqjeq laer-a, ส่วนร่วม laer nga lawr-eu, damtawf aer teudeuq bi jav mawf nya-awr nar, teunav taef maqngeur, aqjeq laer-a, nawr ngar maqaer lawr, cawqcawq taf-eu teu hmq hawkhaeq heu paw nae lawr bi par mawf nya nar, arlawr tiqpov taef-aer haeq laer nmr khawf maqpyeuf ler nya. Aerkhawf ni tiqpov saq arlawr arlawr-euq aqdirha laejae lar-awr nae heu jawrlar ma. Aqjeq aqdirmaf-euq gharduq taef-aer maqsar noeq ni lawr, aqcawq-euq gharduq teu aqjeq lof nga laer. Teumirnae โควิด heu nargawr ghawqmya jeq dovlar-euq mirnae, aqjeq laer-a, ไม่แปลก ที่ aqcawq-maf lawr yawqha gharduq taef-aer hawq naeq ni sharnoeq-eu laer lawr. Aerkhawf ni aqnymr heujeq har dovlar-euq mirnae aqjeq-a, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu teu hmq ghawqmya ni dovlar nga nar, teu hmq sharnoeq baqdanae garkawv khawf aqnymr aqdirha kaq ghawqmya jeq mawrlar mir-awr lawr, maqdovlar paq-aer jeq dovlar, dovlar paq-aer jeq nar maqdovlar laer ghae lawr. Teudeuq ghawqmya jeq dovlar nga. Aqjeq mirnae nar yawqha hawkhaeq nae haw, yawqha aqjeq lar เห็นแก่ตัว laer nga lawr-awr. Teumirnae teu yawqha taef-aer sharnoeq, yawqha mawrdo taef-aer sharnoeq mirnae garkawv ghawqmya jeq dovlar nga nar. Teumirnae yawf-awr nymrcif nmr heulof ghaq jeq pyeuf mir-a-awr, nar saqlaqma burdawr baenae aryamq bifnaeq khof ma laer aernaeq mawf mir-a-awr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr, guiqlanq huiqma de saqlaqma-awr arlawr. Aer-eu jeq lawr, ghawqmya jeq aqduimaf ghaq zalar mir-a lawr lawr, yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-euq gar nae lawr. Teugar nawq nae ghaq bif-euq gar nae, eu jeq aqnyir saqlaqma miqnmr bae lawr arlawr. Haeq laer narhaq-eu jeq jav nya saqlaqma-awr arcuiv lawr. Nawq-eu daefzir lafkhoer teulof-aer yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq yamawr ngae lawr. Nawq-anr aqjox ghae lar nya laer lawr. Aqjox ghae lar nya. Tsawrhaq-eu ghaq aqjox ghae nga heu laer heulof tiqjeq ghae lar mir-a lawr aqnyir saqlaqma-awr. Nawq-anr aqjox ghae lar nya heulof-aer tsawrhaq yamawr ngae, nawr nawq-eu nuima lafkhoer nawr aqjox-aer จัดการ le, dzoeqdzaq aqjox-aer mr le laer lawr aqnyir saqlaqma-awr. Heu arcuiv siqnya mawf nya nga bae. Ngaq nar laer, tov-aer tsawrhaq mawrlar nar, taq siqsaq jir paw aernar lawr, nuima davlar mir-a, ghoer aqjeq mirnae heulof ja laer tov noeq lar mir-a. Aerkhawf ni, aqdirha khawf maqsiq nya beu aqyawf ha aqjox noeq-awr nae tov lof janr laer aqyawf ha aqjeq tanqpaw aqjeq แบบไม่รู้ว่า aqjeq tiqtuq laf maqsiq laer lawr. Teumirnae teu hmq nmr tiqtiv nmr ya ov shaw nya. Aerkhawf ni, aqdirha hawmawr ngae nar, aqyawf ha baenae aqjeq laer-aq, เตือน nya nar khawf เตือน ler naeq laer aerkhawf ni, tiqpov navnav nuima caelar teu hmq nmr yawduir maqghae nya. Aerkhawf ni, yawqha garkawv maqngeur nar khawf aqjeq laer-aq, navnav-euq aqcawq haw maqsiq nya-eu mirnae lawr. Aerkhawf ni hawmawr lar-eu teu hmq dovlar mirnae tiqpov navnav khawf or yawqha yawqha nuima laer aertaq tmq lar nae khawf, tiqjeq dzmr bar ir laf laer ghae ma. Aqjeq laer-aq, dawqcar car ir laf maqngeur nar khawf tiqjeq ir laf maqngeur nar khawf, haeq laer tiqjeq khawf tiqjeq dzmr ma laer lawr. Aerkhawf ni haeq laer aqjeq laer-aq, teu hmq baenae teu navnav laer maqcawq cawq ni. Aerkhawf ni, aqyawf-anr baenae เตือน nya nar lawr khawf เตือน naeq ma war, nawr heulof dzeur maqtsaq jeq nga laer lawr. Tiqpov navnav khawf aqyawf-anr baenae khawf tov lof aernaeq laer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Heujeq saqlaqma miqnmr nawq-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Heujeq laejae naeqlaf-euq mirnae lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqnyir saqlaqma aqyawf khawf nae-aq, laejae duidui-eu saqlaqma tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Marmar aernar, aqyawf or saqlaqma laer jir taq kur naeqlaf laer irdawr laer heulof aer mae. Aerkhawf nae aqyawf zeu baw-eu lafkhoer Miqyaer gar mrluf baqda mirnae arlawr, aqyawf khawf nae har ghaenya lof-aer aqduimaf nymrcif ghaq biflar-euq mir-a lawr laf aqyuif aqnyir deuq. Ngar arcuiv yawnymr nymr laer ngaq nae dzawza-euq lof-aer arlawr, arcuiv yawnymr nymr laer arcuiv saqluf naeq ma arlawr, uqdzan arcuiv nyaef ma. Ghaq zalar mir-a arlawr, yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu heu lawr. Aqnyir saqlaqma-awr nawq-anr guiqlanq huiqma de arlawr, nymrcif aryamq lafkhoer ngar heu aryamq zmq-awr nae nawq nae aer-euq gar bae lawr, arcuiv uqdzan nyaef la de aqnyir saqlaqma-awr de arlawr. Yawqha-euq gharduq taef-aer taqshar noeq laer aer-eu heu arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqha gharduq taef-aer shar noeq laer aer-eu khoer, aqjox ghae la laer aer nar, aqjeq khawf ngaq-eu, aqjeq khawf ngaq-eu, aqjeq khawf ngaq-eu, arlawq, khoerbav dawqpae naef saqdaq-eu gawr-eu khof-aer nar, Irsaqyar sanqbof lafkhoer ngar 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 laer, ngar ngaq ngar laer, heulof ya dzaw le aqyuif aqnyir deuq-aq nar, gawr gui ngae tiqjawr naef saqdaq deuq coq-ir-euq, ngar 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 laer taef-aer-eu baqda mirnae, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu baqda mirnae, yawqha-anr bi jaceuq ni, yawqha-anr uqduq bi tanq ni, Miqyaer-euq danzar danler-eu laer laejae-eu baqda mirnae, arlawq, aqyawf naef saqdaq ya pyeuf-ir-aq khoer, mqtav ghaqkhaer gar nae, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq nae sharnoeq ngae tiqjawr, iqnan aqnyir saqlaqma yawf nae ghaq bif-euq gar nae narhaq narhaq-aer ir ngae tiqjawr lawr, aqyuif aqnyir deuq-or, laer, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae daef-eu teu-aq, yawqjeq navluf-eu shaqzanq-eu dawqpae duqpur ghardur nga laer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yawqha nuikhanr bimuiq ni gharduq pyur pov nga deuq, pyur zalar ni gharduq maqmuiq-eu jeq janr, yawjeq majeq aer ma lawr, heubuq yawjeq majeq arlawq. Haeq heulof ghae nar, aqyuif aqnyir deuq, yawsar maqpuq-a. Yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu, aqjeq janr-awq yawqha-anr bi zalar ni, aqjeq janr-awq yawqha-anr bimuiq lar ni taef-aer sharnoeq-eu teu-aq, tiqpawf-ir maqmuiq nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, aqcawq-eu gharduq sharnoeq nyani, aqjox-aer yajanr-eu la laer aernar lawr, aqyuif aqnyir deuq. Tir, hawr-eu hawrkhaeq yapar-eu mae jeq. Hawr-eu hawrkhaeq aer-eu khoer-aq, yawqha-anr dawqpae taq khoer, yawqha-anr taef-aer dawqpae maqpar yataq nga laer, aqcawq-anr jir ghawqshaq yagaq nga laer heujeq-aer hawrkhaeq par-eu lawr lawr. Ghawqmya dzerdzaq-anr hawrkhaeq par-eu laer nar, aqduimaf siqnya taef-a lawr. Nyiq, tsawrkhaq ya khavlar-eu mae jeq, aqyuif aqnyir deuq. Tsawrkhaq khavlar-eu aer-eu khoer-aq, zaq lof-aer nuikhanr maqpar jav mir-a lawr. Zaq teu beu, yawqha za mawf-eu jeq maqza nar, yuf puir-aer nae khawf ngoer byawlaw byawlaw aqjeq aqsur aqjawr nga laer maqsoq-anr caev mae lawr lawr. Yawqha za mawf-eu jeq zani gharduq arlawq. Khoerlof-aer maqghae ni aqduimaf tsawrkhav-euq saevdzeuf ya anr nga. Arlawq, aqjeq aqjox-aer nga laer nuinoeq yawmuiq-aer sharnoeq-awr, arlawq, yawqha gharduq taef-aer maqsharnoeq ni aqcawq gharduq jir ya sharnoeq lawr. Nar smr, yawqha-anr dar-eu yarngaeq-anr, arlawq, yawqha-anr dar-eu yarngaeq-anr yawqha yawmuiq-aer yamr-eu. Yawqha-eu nar tir yawqha-anr dar-eu yawqha yamr-eu jeq yawmuiq-aer mr-eu. Arlawq, heu-aq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq gharduq sharnoeq nyani garkanr pyeuf-eu arlawq. Smq kawv tiqkawv oe kawv tiqkawv-aq arlawq, yawqha-euq lokhanq hawr-eu lanrshir-anr nae dovle-awq jeq. Yawqha-euq lokhanq hawr-eu lanrshir, arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nymq-mr sarkaq nar, lokhanq lor lanrshir lor taef yawkhav maqnoeq mawr nya ya. Nymq-mr sarkaq-eu zaqdeuq-aq aer ma. Aerkhawf aqjeq tsawrkhav khavlar-eu deuq nar-euq lokhanq jeq aermawf-a, lanrshir jeq aermawf-a laer siqnya mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer lawr, maqshawr-eu jeq anr, maqmuiq-eu jeq yawjawf jeq lanrshir lof-aer anr nya. Arlawq, yawgawr taef-aer aqduimaf daefpanq daefpanq-anr jawr-euq ngeur nar, aqcawq gharduq maqpar sharnoeq nya. Yawqha taef-aer heugar heucanr taef-aer nyaef cuf taq-anr nae, nuikhanr mr taef byaer cuf taq-anr nae heulof jawr-eu baqda mirnae lawr lawr. Heugar aertaq-euq, yawqha-euq lokhanq yawqha-euq lanrshir-anr nae yadov le nga jeq. Arlawq, nymr tiqghaq navnav, nawq-euq nuima lafkhoer lavnar naeqlaf-eu tiqjeq navnav-anr nyaef cuf taq-anr nae jawrle lof. Ngaq-anr heulof nar nya le, ngaq-anr heulof ghae nya le, ngaq-anr heulof ghae nya le. Nawr tiqghaq navnav-anr iqbax maqpyaeq nyani lokhanq piluf lof-aer, lokhanq lafkhoer jawrluf lof-aer jawrluf le lof. Ghawqshar shaq-aer ghaeluf le lof. Noeqpov noeqpar-awq aqyuif aqnyir deuq, hawkhaeq par-awq. Arlawq, yawqha-euq gharduq taef-aer maqngeur, yawqha-euq nuikhanr taef-aer maqngeur, yawqha-euq nuima-anr taef-aer maqngeur, aqcawq-anr jir sharnoeq kar-eu. Arlawq, aqcawq gharduq jir ni sharnoeq lar kar-eu. Nar ngaq jeq tiqjeq aqyuif aqnyir deuq, nuima huiq-awr janr-eu-aer jeq byaerdzae-awq jeq. Nuima huiq-awr janr-eu-aer jeq byaerdzae-eu. Arlawq, aqjox ghae gar nuima huiq-eu la laer aer nar aqyuif aqnyir deuq, yawqha jav-eu jeq-anr nuima huiq nga. Aqduimaf tsawrhaqzaq heu-aq nawr lo jav nar-euq ngar lo jav ma. Yawqjeq navluf ngar janrnya ma. Khoerghaq-anr maqghoe, khoerghaq-anr maqghoe. Nawr pyur jav nar, ngar pyur jav nar-euq ngar pyur jav ma. Tiqghaq tanqshar maqlof laer lawr. Nuima huiq-eu jeq teu aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr maqghoe, ngaq-anr maqghoe, ngar ngar taef daef nya ma laer heu jeq-aer ghae saevdzeuf dovlar. Arlawq, nar heulof ghae saevdzeuf anrlar ngae tiqjawr haeq janr ghae jeq dovlar mir-a lawr. Tiqghaq ghoe maqlof beu ngar tiqjeq maqshaq beu laer nar, yawqjeq navluf ngar byan jir kuf jir ma laer heujeq-aer dovlar mir-a lawr. Arlawq, teumirnae, aqgar nymrcif ngaq naeq-aer hawluf-eu 60 ghaq aerghaq arlawr. 59 60 ghaq heu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq aqyuif aqnyir deuq, ghaq bifmawf mir-a. Arlawq, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, arlawq, aqcawq-eu gharduq jir aqduimaf sharnoeq lar kar-eu. Arlawq, heu ngaq jeq yur-awr nae lawr tir, hawr-eu hawkhaeq par-awr nae lawr nyiq, tsawrkhaq khaqlar kar-eu. Smr, yawqha-anr dar-eu yarngaeq arlawq, aqduimaf yawqhar yawqha yawmuiq-aer mrluiv ma arlawq. Nar, oeq jeq tiqjeq yawqha-euq lovkhanq hawr-eu lanqshir-anr nae dovle nya kar-euq aqyuif aqnyir deuq arlawq, dovle-awq, dovle-awq, dovle-awq. Taqpar bi paftawf arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq nuima huiq-awr nae janrghae-eu jeq aqduimaf byaerdzae-awr, heujeq anr ngeur nar aqduimaf ghaqler ma arlawq. Aqmeq. Nar ngar saqsaq-eu yaerbof ardeuv nae haeq laer haeq laer saqmawf nya arlawq. Heugar ghaq bif-eu heugar nae lawr aqyuif aqnyir deuq, uqshoe saqlaqma maeqnmr yawf-aer byan jir maeq de arlawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf ma laer ngar tiqpov par-aer mar mawf nya. Aqmyanmyan ngamaf par ghoer paw-aer laer janrjanr-aer maeq le arlawq. Aqnyir saqlaqma yawf khawf ni aqjanr laf mae. Aerkhawf terniq arcuiv piqpar mirnae aqyuif aqnyir deuq laer laer toeq-eu maqir nga arlawq. Teumirnae ngar nyiq pov tiqpov par ja pov-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Yaerbof lafkhoer haeq laer aertaq nga. Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 3 lafkhoer aqyuif aqnyir deuq, nuinanq nuiyu lafkhoer tiqghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq jeq. Tiqpov par gui maqsiq arlawq. Nuinanq nuiyu lafkhoer tiqghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq-anr taqhuiq-awq laer ngar yawqhar yawqha daef-awr gar aer-eu maqngeur ya arlawq. Aqcawq gharduq sharnoeq-awr aqcawq-anr yawzeu baw-awr tiqghaq tirghaq arlawq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daefgar aermawf mae arlawq. Teumirnae ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq nymrcif aqduimaf yagaq-euq lof-aer yawqghaq navluf yawqha gharduq taef-aer sharnoeq tsawrhaq maqpyeuf-a laer ngar noeqtmq ma arlawq. Nar tiqdzerdzaq-anr paraer nar aqyuif aqnyir deuq nymq mr sarkaq heu-aq arlawq, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu maqngeur khawf ni aqsaer deuq haeq laer dovlar nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Aqlaf khawf maqtsaf nya, dawqpae khawf maqjawr nya, tiqghaq tirghaq ngaeqcawq khawf yayanr laer ghae mir-aer, yawghawq ghawq laer yajawr gar dur-aq. Aerkhawf heubeu maqghae nya mirnae aqduimaf jawrghawq-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq. Yawqhar yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq pyeuf-eu maqngeur arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif danqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni ngamaf naeq-aer yawmuiq-aer jawrnaeq laf-euq lawr arlawq. Saqlaqma maeqnmr maqyawf-anr khawf ni-a guiqlanq huiqma laer aer ma arlawq. Nymrcif-aq, aqjeq gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya laer aerlaf laer aer-euq khoer, nymrcif maqnav nmr-aq maqanr-a arlawq. Tiqghaq nmr-aq aerlaf-euq ngar, guiqlanq shar caw naeqlaf de laer aer gar nae, aqjeq gharduq bishar caw mawf nya burdov arlawq. Maernmr-or, aqkaq laer aertaq ngaq de nawq-eu Facebook arlawq. Tiqpov aernaeq laf sher, aqjeq gharduq bishar caw mawf nya laer arlawq. Teumirnae ngamaf shar caw nya paq-aer arlawq, iqnan maqshar caw khawf ni-a nuishawq tiq ghaq shar caw taef-a arlawq. Shar caw sher laer aer mirnae, aqjeq garkawv aermawf nga laer hawngae-aq maqanr-a arlawq. Teumirnae nymrcif maqshar caw nya khawf, nuishawq nan shar caw taef arlawq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq de arlawq heugar danqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni jawrnaeq laf-awr lawr. Tiqpov par kur cawq maqsiq, yaerdawq nar sardawq ghov aryamq heu arlawq yawqjawr navluf, 2 nan 5 nan heulof jav-awr, 3 nan ngae mir-aq yaerdawq khawf aryamq, 4 nan ngae mir-aq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq laer ngamaf jav ma arlawq. Nar yawshuif shuif-aer aqjeq jeq lanqlar nga laer tiqpov cantae-awr nae hawba naeqlaf-awr ghaq bifnaeq laf de arlawq aqyuif aqnyir deuq-or. Aqnyir sarkaq aqduimaf tiqkawv lof-aer uiqler uiqler-aer ghaq yur-eu aryamq guiqlanq shartaf aryamq khawf maqyaef mir-a lawr. Teumirnae ngamaf canrkang laer nga heu tiqkanr pyeuf-eu nae lawr. Iqnan ngamaf jirjawr duidui le arlawq, saqtiq byaf janr-eu video tawq-eu lof aqjox janr nga laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif nya paq-aer, ngaq jir ghaq za nya paq-aer arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Navtaf jawr par dzoer ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir Ngamawr dov.